saisons. Nous sommes en automne, je crois. Ah oui. Que dit ce pleur d'automne? Alexandre Bouc. Regarde le ciel d'automne, avec ses longs cheveux crinières dans le vent. On dirait qu'il chevauche l'absolu au galop. Voici le bel automne, le danseur des couleurs, qui se balance aux branches pour ne faire qu'un corps avec un ciel d'alcool. Oh, c'est un automne nu qui à présent s'installe, sans habits ni souliers, pyromane écorché de ses couleurs suspectes. Les premiers jours d'automne sont encore inaudibles. Ils ont la foi tronquée de toute fin d'été. À la nuit et au jour qui se donnent la main sous les larmes d'automne, quand tout semble à jamais relégué au passé. J'ai vu les spectres blancs dans le grand lait du ciel, venant de nulle part. Ils ont versé sur moi leur féerie d'automne. Avec des fils d'argent, j'ai arrimé les grands nuages blancs que l'automne amoncelle sur nos têtes chenues, grands miroirs renversés. Ce sont de grands tissus qui traversent le ciel. Une main mystérieuse et expérimentée les coupe au fronton de l'automne. Je les ai vus passer du matin jusqu'au soir, ces grandes banderoles que le satin du ciel déploie au grand automne, des étoffes et des couleurs toujours, pour faire un ciel plus bleu que les yeux d'un enfant, que l'automne tardif a surpris dans son jeu. Sur la table du ciel, des monceaux de nuages, tissus effilochés pour des habits d'automne que des astres lointains refusent d'endosser. C'est un métier bruyant qui file à l'horizon des fils d'or et d'argent que l'automne insensible, nous, à mon cou, le condamné à mort. Il y a dans l'air une langueur d'automne, une lampe de feu, cheval en équilibre qui se cabre et ennemi, âme violette qui se met au galop. La lune est un étang céleste. Les passereaux d'automne la transpercent la nuit pour d'autres horizons. D'autres yeux ont pleuré. Et le ciel informe marécage, à son tour a pleuré sans savoir le pourquoi de l'automne qui pleure. Équinoxe d'automne, où le temps se partage dans l'équité des astres, dernier soupir d'été dans les branches des arbres. Oui, nous avons couru comme jamais, heureux de cette vie aux formes abondantes. À présent tout s'étiole, la terre n'en peut main. Et la saison multiple se défie de l'automne avec ses habits froids, rapissés de fil d'or. Il flotte dans l'air d'automne des particules élémentaires qu'on se fait à saisir, nos regards vagabonds, comme si la vie se résumait à traquer l'indicible. Une harmonie d'automne, faite de feuilles séchées et de couleurs passées, comme un point d'absolu au-devant d'un corps nu. Les géraniums ont changé de couleur. De leur teinte pourprée, ils colorent l'espace qui dort sur la terrasse, et l'air tout alentour instille l'harmonique de cet été indien. Dans le jardin d'automne, les fleurs, les arbres et les semis cachés ont la teinte discrète, sobre et dépareillée. Ah oui, les semis d'automne sont vigiles d'espérance. On dépote, on arrache, on creuse, on arrose, on se sent plus léger. Une rose d'automne pleure d'éternité. De sa couleur exquise, elle mime en silence les soubresauts d'une âme, le langage des fleurs, la parole cachée, que le jardin d'automne, au secret bien gardé, ne déflore jamais.
Les arbres se souviennent de leur enfance. Et dans le ciel couleur de jet, ils comptent les années et les générations que l'automne disperse d'un même mouvement. Je regarde l'érable avec ses bras si amples qu'il tutoie les nuages. Et le puits qui vénère à la mine sévère des pierres centenaires que l'automne balaye. Oui, le figuier tremble sous le vent d'automne. Il a de larges feuilles et des figues trop hautes, trop mûres. Elles tombent une à une, odorantes et très molles. Elles collent aux doigts. Sur la feuille d'automne, voici que disparaît la couleur de l'été et qu'apparaît soudain une papille d'or. C'est une journée d'automne, avec ses couleurs mauves et ses pigments safran. Voici que le feuillage se dévêt de son or sous l'étoffe du ciel. La campagne était belle, d'une lenteur de vague, sans écume et sans force. Lorsque la mer, fatiguée, assagie, se fige, les yeux alors s'obstinent en quête d'horizon. Et l'automne essoufflé devient un ami sud. L'automne, aujourd'hui, a déposé inquiet son grand manteau de rouge. La terre était jonchée de feuilles à l'aspect lourd, mouillé et presque noir, que le vent par endroits soulève avec effroi. Deux arcs-en-ciel se sont superposés. Dans le ciel menaçant, leurs jambes étaient visibles. Puis la couleur d'un coup a fondu tristement dans l'allure d'automne. L'horizon n'était barré par rien, sauf quelques bosquets d'arbres qui au loin semblaient des casemates ou des chevreuils bivouaquaient en famille. Et l'automne, lui, avançait à grands pas, surchargé de couleurs. Or, les cieux à l'infini sont un jardin céleste. L'automne y promène la pourpre et l'or de son manteau de deuil. Dans le café du coin, j'entends parler de la pluie, du beau temps et des rancœurs aussi que l'automne déploie. C'est un café fréquenté par des gens d'alentour, des salariés, des travailleurs d'ailleurs, et des voisins penauds dans leurs habits d'automne. On détourne une phrase, un mot parfois suffit. Et le regret se fait d'aller voir si ailleurs l'automne est accueillant. Dans les longs jours d'automne, tout nous semble si lent, si rangé, que l'équinoxe même, quelque part sur la terre, refuse à partager le temps. Liturgie de l'automne, un chant amplifié par la nature même, qui se remet en chair, ou le genou à terre. Automne, saison des parenthèses, où la vie rétrécie se suspend à un fil. Dernier miroir tendu d'une équation distante, insoumission d'une âme, rongée, sacrifiée, en plein vol dispersé. L'homme que je suis devenu regarde devant lui, mais il ne sent plus rien. Ni l'automne, mélancolique et tendre, ni son éternité. Des mots, toujours des mots. Des signes fabuleux, des cris d'oiseaux de proie et des ailes géantes en quête de saison, d'automne, en majesté.